Usuarionan di 24 ora, un felis piano, bon mainta. Nos ta akinan for di POVA, dikon? Pasobra nos tin presidente sigur di sindikato SPA, ku ta Rodney Solognier. Ayera tabatin, nos ta bisa, un kaso den korte i e ke reakshoná sigur, nos ta bisa, e malkontentu òf e komentarionan ku a ser trese dilanti. Señor Solognier, un felis dia. Laga nos kuminsá di biaha riba e tópiko di ayera, tabatin un kaso den korte. Bo ke reakshoná si riba tokante e komentarionan. Splika nos kiko ta pasando, Rodney. Un bon dia tur viewers di 24 ora. Si, nos ke trese dilanti lo siguiente. Nos por mira i ripará ku e pueblo no ta muchu di akuerdo ku e kaso a bai ayera ku e dos koleganan i nos ke trese dilanti ta ku eigenlijk ta tristu pa tende, paso nos koleganan lo úniko ku nan a bai hasi ta nan trabou. E kaso en espesífiko di e persona ei na Seropita ta un persona ku pa hopi aña ta un persona problemátiko. Polis a bai hopi biaha p'e. E meneer a wòrdu detení vários biaha i tur e momentonan ku polis a bai p'e ta paso e famianan mes a yama p'e. Nos, lokual nos ta hasi ta nos trabou. Nos ta hasi meskos ku kualke otro hende, meskos ku persona komo periodista ta hasi bo trabou, meskos ku hendenan di banko ta hasi nan trabou, ta un trabou nos ta hasi. Nos hopi biaha, den kaso ku nos konosé meneer ei kaba, anto ya, nos ta bai vários biaha ku pero tur biaha ku polis bai un kaso òf bai un situashon, ta goed, e ta bai pa mantené kalmu i trese pas i trankilidat na kada hogar di persona. Nos no ta bai ku intenshon ningun momento di tira ningun hende, maltratá un hende i dal ningun hende na ningun parti. Rodney, den e kaso aki spesífiko, e kaso aki e polisnan a bai na e adrès, e persona ta konosí kaba. Manera bo mes kaba menshoná, bo no ta sali pa bai, nos ta bisa na un insidente asina, pa algu asina ei sosodé. Den e kaso spesífiko aki, polisnan a bai i e persona, bo bisa, a bin ku arma blanku riba nan persona. Nan a hasi lokual ku nan mester hasi komo trabou. I komunidat a pensa ku no ta e forma kon polis mester a tackle e situashon. Kon eigenlijk nan, dus e pregunta eigenlijk ta kon komunidat ta verwacht pa bo stan hasi den un kaso spesífiko asina aki? Mi ta kontentu pa mi pregunta ei, pasobra mi ta bai dirèkt riba un kontesta. Nos por traha yen di escenas di lokual por a pasa o lokual no por a pasa. E momento ei ta Dios, e kolega i e persona ku ta kousando e problema. E kolega tin ku tuma un split decision, second, split second decision, sorry. Bo tin ku pensa kiko pa hasi i kon pa hasi, pasobra si bo no tum'é e ora ei, e por ta bo bida. I kora bon, manera mi a splika kaba, e no a bin pa hasi nada malu, el a bin pa mantené kalmu, esei ta nos trabou. I pa siglo i siglonan a eksistí un tipo di polis. Por tantu, nos konosé polis den su konsepto den último 100 aña, pero semper outoridat ta eksistí den tur nashon, den tur pueblo, den tur pais. Semper mester tin esei pa mantené órden na e lugá. I nos, lokual nos ta hasi, ta mantené órden. Ku e kos ta bai un tiki fo'i sla òf hopi fo'i sla, ya, e ta un tiki jammer, e ta pidi ainda kondolensia na famia, pasobra no ta un deseo, e por pasa ku mi, e por pasa ku bo, e por pasa ku nos tur. Nos tur lo sinti falta di nos ser kerí, pero e polisnan, mi ta bolbe ripití, nan a bin pa hasi nan trabou. Nan no ta bai ku ningun mal pensamentu pa ningun momento. Mi por bisa tambe e koleganan aki a pasa dor di 3 aña tambe, ku nan ta bo pensa kiko ta bai pasa, kon ta bai pasa. Nan e no ta sinti konfortabel pa nan tampoko, pasobra kora bon, nan kon ku bai, nan tin ku bai biba ku e koki resto di nan bida. Esei no ta nada nada agradabel. Rodney, mi ta kontentu ku bo a yega net na e tópiko esei net. Esei tabata mi siguiente pregunta, mirando ku tur hende ta konsentrando lokual ku ta trata e, nos ta bisa, e sentensia ku a kai, pero mi no a skucha niun ratu a puntra kon ta ku e polisnan mes, kon nan a pasa durante di e añanan aki. Mi ta sigur ta un trauma, nan tambe tin nan famia. Kon esaki tabata ta pa nan mes komo persona, mirando ku tur rèspèt pa e otro banda di famia ku nan tambe a pasa un trauma, pero laga nos konsentrá awor aki riba e polisnan. Kiko e trauma ku nan mes a pasa? Kon nan mes ta, Rodney? Well, awor aki nan mi ta kere nan ta mas trankilo, paso e no ta nada agradabel ku nan bisa bo, bo sa kiko, bo ta liber. I di ripiente bo ta un kaso riba bo lomba. So kòrda bon, si nan kuminsá un kaso riba bo lomba atrobe ainda bo tin e posibilidat di bai será. Bo tin posibilidat pèrdè bo trabou. Dus bo bida ta kambia di nochi pa dia, siendo ku kiko bo bai hasi? Bo trabou. Ku el a bai un tiki muchu bruto manera di bisa, ya, things happens, pero nan a hasi nan trabou. I si nan no a tuma e desishon ku nan lo tuma, por ta nos lo a dera nan. Ken sa? Kosnan ku ni ami ni bo persona no tabata einan pa por wak e situatie mihó pa nos tambe por saka nos konklushon. E ta hopi difísil. Bo mester ta den e situashon, den e sapato, pa bo por duna bo opinion.